Selamat datang di channel Zona Sehat. Batuk merupakan reaksi alami tubuh yang menandakan adanya benda asing masuk dalam sistem pernafasan. Apapun jenis batuknya, sebenarnya bisa Anda atasi dengan obat batuk herbal yang mampu mengatasi batuk dari sumbernya, yaitu madu batuk El Iman. Madu batuk El Iman merupakan ramuan herbal tradisional dari madu asli yang cocok untuk penderita penyakit batuk pilek dan radang tenggorokan. Dengan bahan alaminya, herbal ini bisa dikonsumsi oleh orang dewasa, balita, atau anak-anak dan ibu hamil. Komposisi madu batuk El Iman. Madu El Iman diproses dari bahan alami pilihan seperti 1. Madu. Karena pada umumnya batuk berawal dari menurunnya daya tahan tubuh. Jadi untuk mengatasinya, penting sekali meningkatkan imunitas tubuh dengan mengkonsumsi madu. 2. Habashi Oil. Habashi Oil dalam herbal ini dipercaya mengandung antibakteri, antiinflamasi, dan anti peradangan yang mampu mengatasi masalah kesehatan yang disebabkan bakteri, gangguan pernafasan, dan peradangan penyebab batuk. 3. Ekstrak daun mint. Daun mint mampu memberikan rasa menyegarkan di tenggorokan yang dapat mengurangi gejala batuk dan gangguan tenggorokan. Apakah madu batuk El Iman ini adalah herbal yang sedang Anda cari-cari? Jika iya, segera order melalui nomor WhatsApp pada deskripsi video ini.